ឥឡូវនេះខ្ញុំកណាសូមការអនុញ្ញាតពីព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងនឹងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដើម្បីបានលើកធម្មកថាអនុមោទនាចំពោះកិច្ចការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទណាហើយឃើញតែនាំគ្នាធ្វើបុណ្យធ្វើទានអញ្ចឹងហើយអ្នកដែលមានឧបនិស្ស័យដូចគ្នាក៏ចេះតែចូលរួមជានិច្ចតទៅអញ្ចឹងទៅហើយបើមិនមានឧបនិស្ស័យត្រូវគ្នាទេក៏គេមិនមកតាមដំណើរអញ្ចឹងទៅការដឹកនាំគ្នាធ្វើបុណ្យក៏ជារឿងមួយលំបាកធ្វើសម្រាប់អ្នកមិនមានសទ្ធាណាអ្នកមិនមានសទ្ធាបើយើងប្រមូលគេធ្វើបុណ្យគេពេញចិត្តទេពេញចិត្តជាមួយយើងទេគេមិនអត់ឆ្លើយហ៎បើគេអត់មានសទ្ធាទេគេពេញចិត្តនឹងយើងប្រមូលទេពេញចិត្តទេពេញចិត្តទេពេញចិត្តទេនឹងមិនពេញចិត្តទេចុះបើមានសទ្ធាវិញបានគេប្រមូលសบายចិត្តទេសบายហើយអ្នកមកនឹងគេប្រមូលមកនឹងសบายអត់សบายណាបើសบายហើយចប់ហើយណាបើមិនមានសទ្ធាទេមិនមែនត្រឹមតែមិនសบายចិត្តទេខឹងអ្នកប្រមូលទៀតផងមែនទេមែនទេហើយធ្លាប់ខឹងអត់ចា៎ណែជាធម្មតាទេញាតិញោមនៅសម័យយើងនឹងនៅសម័យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានដូចតែគ្នាមានដូចតែគ្នាទេអញ្ចឹងអ្នកបបួលគេត្រូវតែចិត្តធ្ងន់បន្តិចណាអ្នកប្រមូលគេធ្វើបន់ណាត្រូវតែចិត្តធ្ងន់បន្តិចណែបើចិត្តស្រាលឬក៏ចិត្តឆេវឆាវប្រមូលគេក៏ពិបាកដែរណែដូចជាបណ្ឌិតបរិយនៅសម័យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកស្សបៈគាត់នឹងគាត់ស្ដាប់ពធោទេសនានៅក្នុងសំណាក់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងអំពីអានិសង្សនៃការធ្វើទានការធ្វើបុណ្យព្រះអង្គសម្ដែងថាបុគ្គលឯណាធ្វើទានដោយខ្លួនឯងប៉ុន្តែមិនប្របួលគេបុគ្គលនោះកើតជាតិណាណាសម្បូរទ្រព្យសម្បត្តិក៏ប៉ុន្តែមិនសូវមានញាតិទេបុគ្គលខ្លះទៀតប្របួលតែគេប៉ុន្តែខ្លួនឯងមិនធ្វើកើតជាតិណាណាសម្បូរញាតិហ៎ប៉ិនអត់មាននេះដូចអាត្មាអញ្ចឹងផ្ដាំលោកអាចារ្យផងគំរីតែគេភ្លេចចូលបន់ខ្លួនឯងណាហើយបើបុគ្គលណាធ្វើខ្លួនឯងផងបបួលអ្នកដតីផងកើតជាតិណាណាសម្បូរទាំងទ្រព្យសម្បូរទាំងញាតិពាក្យថាសម្បូរញាតិហ្នឹងមិនមែនត្រឹមតែគេរាប់អានច្រើនទេសូម្បីតែខ្លៃទៅជាថកែគេមានកូនឈ្នួលអីកូនឈ្នួលហ្នឹងមិនចេះប្រឡងធ្វើការដោយស្មោះនឹងពាក្យថាមានញាតិមានបរិវារដូចជាលោកអនាថបណ្ឌិកសិទ្ធិអញ្ចឹងកូនឈ្នួលគាត់ស្រឡាញ់គាត់ដូចឪពុកបកើតអញ្ចឹងណានឹងដែលឈ្មោះថាមានបរិវារនោះមិនមែនគ្រាន់តែមានញាតិរាប់អានតែមួយមុខប៉ុណ្្នឹងទេព្រោះញាតិខ្លះរាប់អានយើងតែពេលយើងមាននេះមាននោះហេណាពេលអត់មាននេះមាននោះគេអត់រាប់អានឡើយប៉ុន្តែបើវាមកដោយសារបុណ្យគឺថាគេទុកដាក់គេស្រឡាញ់ដូចញាតិអញ្ចឹងហើយបើបុគ្គលណាមិនធ្វើទានដោយខ្លួនឯងថែមទាំងមិនប្របួលគេកើតជាតិណាណា
cây cò lủng bạ tàu giá hái bưng kế bưng bàn thịt ăn nhiệt thịt mới tới cù ở nhà nết vận tải xong bay từ mình nuốt lọc chất lõ đó tới bưng kế mạo tôi giang bị lô thì cả chân miền bà bảo nhiệt nhiều mơ mà chỉ vật lô có ở đại bàn bài chạy mà đón ấy lô thì cả tăng vì cát máu đa rơ ta crop bay để nhận sọc kỳ liêng à liêng chân năng bùn đam bay chia chào từ cõi tia tới từ rơ bay mà crop mà crop mà crop giờ máu bị xa cõi máu chưa presaray bớt ăn nát giờ máu bùng bua hơi ớt bón cái này miền bắc ao phật presaray bớt lọc từ chính từ nam mà na kia từ tuôn xoa cúng còn từ lô từ cả bua đa tam không biết là đã bàn ao presaray bớt chừng rai đó presaray bớt tiệt chẳng á ngày mỗi từ chừng mỗi khnía từ ban đã bàn nâng chật hô thằng ấy presaray bớt bị cha nam mới tham mất ngày nâng ban nhận nhom ớt đã bàn xót nè đó mơ mơ ố mau pi mình được chừng rai đã tam ấy mình nói về miệt bà bị chết môn nâng chẳng nãy chỉ mỗi cái thuốc bọn khơi cái thuốc bọn khơi cái bà kênh lộp chẳng anh ấy chẳng tới chân này lộp ta ngâu lộp đi ọt phơ ấy mà xì xếp tủ rút đốt rôn tiền kê chào thế nế chừng rãi ấy mình chừng rãi cái thuốc chẳng nó nó không biết ư ấy mối nâng bà bà cam nâng anh lúc thuyền nó rụt ở cả trường quay mà cả trường mà nụ nâng cứ thả thơ mình oi kìa nật nế vì bước bê bóng phá như rôn tiên kê miên tốt bì tì mùi thơ oi kê lên bàn phở bẩn nâng bà mùi tì bì thơ oi nẹ tử tù lạc khan bàn tử tù lạc kì nế đó từ lúc tử tù tục nực nông ngã bài dịp hùm ở chất mà cả trường mà nụ nâng ná cơ nực lộn khơi nè đau chữ mũi nâng à kẹt xa vẽ hay nâng thưa ao à kẹt xa vẽ bình ọt bài tiệt nâng chẳng chừng ray chẳng á vô lẽ vô là thằng này ọt vô lên nâng chừng ray đo kê đo ai và hay như đương chừng ray đi với ọt men khóc hông xôi khóc xây đó cứ bị bạc căm ỏi phở bạc nâng bị ỏi phở ngày mùi tư chỉ mùi presaray bọt đá bắn ớt bàn nhìn nhộm bắn ớt bàn sọ presaray bọt bì chà nà mơ tham biên mần nước miên bạp tràn đa tam lốt lốt ôi ngươi nơi nghiêm vì khó anh cùng nơi tình đấng ạ công tư tam cả nà châm cả nà tụ bần khó nà chinh phót bì lộn tích ố kì xà tù lùm cha muôn mò hơi lùm cha kì nông hình đạp bạp chul anh mần nước nâng đá tam ớt miên bì nà đạp bạp thế nên hay lục có con ngày ấy lục ban trường hàn máu nhờ trường hàn mà chấm nuốt áo con sa lục nó ỏi lục thì cạn nó ạ anh nẹt non mau nó đa ban bẹ cả đạp lốc với phật lịch chung vô tôi na chứ trường hàn đấy mà hộp à hà đấy mình đang vô tôi nát đa vô tôi chạy chào đó với phật lịch chứ mấy bàn phật lịch thạp bạp lục nó ai nhé lư ấy nè bầm khơi lư từ mà vậy năng chẳng thế nè đào pe presaray bớt chan hái lộn mòn màu nên mòn máu su à vừa sao mấy chẳng hạn khi mà nạp nhà màu mấy nắng ban chan hay nữa thọ ắt khơi chẳng hạn ấy phong mà chỉ vứt lốp trong chi mà đại ban chạy mà đỏ thế nè việc cổng sót hái việc mình ao kê ở nát tiệt rương đá mình thừa tiền được luôn anh phong ớt tre o nâng kê thừa tiền tiền giờ lẽ giờ lại thì giờ mà mắt nó nghiêm với nhau giờ lẽ lại tập về mà xua bán này mà xua sẽ đạp giờ lẽ nâng à bán presaray bớt nâng lục và nhập từ rồi chẳng hạn mọi tiết chất phật ngày mình đến từ khu nông viện bàn bằng ai máu bàn bằng ai máu ná và cô là ai sao nâng chăn lúc mình hiện ai lúc căn luôn anh tiết khai ở chẳng hạn nâng bị hốt bát tiết lúc sốc chất chô ai căn ai chăn chô căn ai chăn mà chỉ vật lúc nâng bàn chạy bằng ai mà đón cập biệt vì ở đây thơ cá chạy tốt bẻ sức quốc đó mà chỉ vất chát bà ai mà đoàn quật
นะนิสัยจิตเปรียรหันพองยอลเลจังกูเตอจิมุยเนี่ยเพิร์บอนเนี่ยกูเตอเฮ้หิกูบักเฮงกิเพิร์บอนกูเตอจิมุยเกเรเตอตัวฮะเตอตัวหนึ่งเกย์ขังเนี่ยเพิร์บอนเนี่ยกูเอ๊ตามปิดในขนมจีบเยิ้งในขนมกาโรในระบายเยิ้งในขนมจุ่มเยิ้งประสันบาลกิสุธาระเวียงมนุหล่อนึ่งมนุหะกระไตเยิ้งจังไอมนุขนมสระภูมิเยิ้งเพื่อหล่อหรือก็จังไอมนุขนมสระภูมิเยิ้งเพื่อกระเนี่ยเยิ้งจังไอมนุแต่งไลในจุ่มเวงครูนเยิ้งเพื่อหล่อหรือก็เพื่อกระนั่งยืนมันจังไอ้ทัวกระเมนเอ๊ะเมนเอ๊ะมึงคุยเธอมุกเหมาะสู้อัดชลายนั่งมาปีมันคลอกเมนเอ๊ะมันคลอกยังยมเมียนสนับบิดสู้เอ๊ะเมียนสนับบิดสู้เอ๊ะเมียนสนับบิดโทรตามบิดสู้เอ๊ะสนับเอ๊ะให้ไปสนับบทสุตไปทำไมสำแดงโทนั่งเมียนลือทำไมสัวเนี่ยให้เมียนลือเนี่ยฉลาดยัยจนนั่งไม่ก็มันฉลาดนะบันนั่งฉลาดตัวลือตัวนั่งนั่งบทสุเนี่ยเซ็งกิสนับก็กิลือจังโดยขณีบทมาสัวตัวเหยียดยมอัดฉลาดกิชงอลท่าตาทำไมเต้นนั่งเมียนมันดึกสนับอ่อนผู้สัวตัวนั่งสงิมช่างจะเกิดเมียนเคยยังไงกี่ลือจะสำเร็จเมนเน่ต่อตัวติดชลาวยอดจ้ะออดนั่งไงเห็นไหมออดชลาวยัยให้ยังเลยนั่งยีถ่องตัวโดยเคยกรมกัดเจตนำไปดอกด่านนี่ด่านนู้นนั่งออบออเสียตัวดูเกิดเจตขังเมียนยีนะดึงใส่ไว้ไปดอกเพื่อให้มันอ่อนชัดเจนแต่เพื่อติดเมียนคังจังเอ๊ะเมียนคังจังเอ๊ะเมียนคังจังเอ๊ะนั่งไงอาเต้นั่งไงตามปิดยังสมอ้อยแต่มนุษย์แต่งไรเจ็ดเพื่อสิได้ละตรอบสมบัติต่างหลายเหยียดโยมประสันบาเยิ้งบันบานปราเอาจีประยอยก่อเวกุ้งแต่อดดาตรอบสมบัติต่างหลายได้เยิ้งเหมียนประสันบาเยิ้งบันบานปราปราเอาเตอจีประยอยเวกุ้งแต่อดดาทำไมเคยเนี่ยเหมียนคลาปราตรอบสมบัติอดประยอยอัดไปยอยไม่จึงการติงได้ตกรับรอยหักตาจังเตอร์หายอัดแบนเปล่าในระบบนั่งเอาชีพร้อยยอยคลานั่งเทวีลาบูนดอกจังเตอร์ก็ปัญแต่อัดแบนเปล่าวิ่งเอาแบนชีพร้อยยอยเมียนไอ้เข้าปีการงอบเจ้าระบบนั่งปีกรุ่นเอารู้อัดแบนเปล่าวิ่งงอบเต้าก็อัดแบนเปล่าวิ่งแต่ไหนเนี่ยคลานั่งงอบตึงรูเปียทางงอบจังรู้เมียนได้ถามเมียนอะไว้อะไว้มันบ้านเพื่อระบบนู้นเอาตัวเชียร์ร้อยยาวนั่งนั่งยี่ปีสมบัติกล่าวคลุนในยี่ปียื่นยื่นอัดเมียนตรอมสมบัติจานเมียนตายบ่อยยื่นตกชีวิตเจ้าก็ชิมว่าทางงอบจังรู้ได้ได้ลือเปียทางสลับจังรู้ให้นะนะสลับจังรู้งอบจังรู้สอยจังสระงอบจังรู้นั่งใสงอบตึงรู้นั่นคืองอบคุณธรรมงอบจัดธรรมงอบจัดเมตตางอบจัดกรุณางอบอุดมมกตะรู้นั้นอัตบานเพื่ออำเภอเอาไว้เชี่ยประโยชน์ดอสังคมจีดดอกรมครูสาดอลมนุษย์มณีดอลวัดอารามอัดกึศตะผมพลายผมพลายเนี่ยคลาโนโจลวัดฉลุ่มแต่จมวยวัดเวลาวัดเมียนพลายเชอพลายปรีมอตับแบนเนาะดูพลายขวัดไอ้นั่งอ่อนแล้ววะสรวมสรวมแล้วเนาะเมเน
nâng à nâng ngọt từng rú hay ọt ban phơi chưa phải giao cho ấy thế lô tại thưa ạ rõ tiết ở nâng kẻ hạ thật xoay tiếng sạch xoay tiếng sạch xoay ấy xoay tiếng sạch xoay ấy xoay tiếng sạch xoay chứ mua ha nâng à xoay xa xọc khám hoa xoay xoay mên hai có con tay ba mà nó xoay tiếng rú xoay tràn cả lấy xoay chứ ngài chẳng bàn tô rồi bọc bầy khăm áo viêm miên khẩn soi viêm mình sạch chia ti phây khai chia ti nư này ạ mà nô cài cài nè nâng tô rồi bọc bầy khăm áo vấn tài ba mà nô ắt sẩn mà nô ắt quân ở thua còn miên mua hạt rọi chẳng đà chia mà nô mình lỏ mình sẽ miên khẩn sợi khẩn thông tin ích xong đau đó khẩn cư kê chú mô mình là ồ hai có chỉ tí phí khai kê khai khám áo kê khai tới khăn ông phê kê khai tới cả lãnh khăn ô khám áo tại bao mà đọc tiết kê mình khai tí tế để lụa sử dụng chốc bao mà nút để thua kê khai ta kê khai chở nữ kê khai tích nâng à dân thơ thuê chạy sau đó ngay khai mà nuôi khai khám áo khai mà nuôi khai khám áo nâng à khám áo tôi mình chạy lùi chứ mình chạy thế nâng à anh đang mà nuôi đã ở miền côn ở thùa nè đấy chứ nè nhìn nhông cột bò thì sạp chẳng lại thơm an thì dưới mình bên lợt trường nè thơ bọn nè có con ta cổ sao tặng lại mình nghĩ cả làng lại xôm cùng ao sẽ cái đây là o rồi bao nhiêu đất tí việt tư chỉ cái đường to lâu chặt là bao nhiêu chỉ thao mà đa và sân ba kỳ xưa thả rồi viên rồi bao là o nâng rồi bao cọ tây dân vô mùi nè rồi bao là o nè mình đa vật nào rồi bao cọ thì chẳng ba nhiêu đất tí cái thưa là o hỏi ta dân cọ bay thưa dạng mịch đầm bấy tự tuôn nơi ca lọ rồi bỏ nơi đợt tí nước ta dân cọp bấy phương mệnh nơi khăn ông bật thô hào thả ạ nô mô tết nì bịa thả ạ nô mô tình nế miên nây tha ca ai cập hiệp ca dôl sọ thả ông bơ nâng bật chìa miên bró rồi dòi mên sẽ cái đây lọ sẽ ai cả đâu cho nhìn nhôm hãy có mình mến phương mà đoan hai việc ọ rương để trời phương đà nè cùng tầm miên kỳ thà xung bê thma đa, đa tê chân á còn miên nẹ thà đà kỳ thà mấy đăng ấy đăng kỳ thà ấy thma mấy vậy cái đa tê ruộng ngọt ấy tê họ vô lùi giống kỳ thà đấy kỳ thà á hay nhìn giống thà á chạm tật thà đó bàn thma chùa bốn o đi thoáng mềm đấy nó cho nẹ thà nó nẹ chè thà lá rồi còn nẹ mình chè thà lá nẹ mình chè thà là hay hay bậc kỳ thà chẳng ta dân cua chốc ông pơ rồi bỏ dân rứa cơ dân thưa to từ tiệt cua chốc rứa cơ cua thưa to từ tiệt nâng à bịa mũi mà lọp sờ sề không sập hơi thà cứ buôn rồi tè che tè bỏ cái che té rồi sky chết tại pru có buôn rồi tay chết tại miền là bên từ một chuyện này chia tham mà đà nhìn nhóm prasan bảy dân thơ bốn đàm bảy bốn dân bích chia mến chốc sạc cam mà phê bảy dân đòi cần tại nẹt đã tị thà lại có phần tế prasan bảy ca thơ rồi bảy dân mình đàm bảy bốn dân nâng ca bạ để thẹ ca năng thẹn nâu phê đại kỳ mình sợ sả và đoàn tiệt từ đang này cả phượng bòn khóc liền á nguôi phơ đầm bấy kê xó xả bà sân bà tư đang này cả phơ rồi bỏ dương đầm bấy tổ tù ban nơi cả sở xá nơi bê để kê ọt sở xá dương nâng ọt cầm lăng phơ quan tài bà sân bà dương phơ đầm bấy xịt đầy lọ bất bất đầm bấy côn ở thô bất bất đầm bấy chui nẹ đợt tây bất bất nơi bê nẹ nam mân sở xá mình mến chía ốp bà sạc để riêng xe càng nghe rồi bà dương lại vì bố tư đau rồi bà dương mình mến thơ đầm bấy ca xó xa tệ dương thơ đầm bấy
bon có sợ thưa đàm bay ở nhận đất tây ban dịch đấy sợ ba cô đai được bao dương ban đòi hỏi rừng ấy nhận đất tây tha dương tự chỉ chụp thưa đôi khi nâng dương thưa sài chăng cả nát bởi dân vô chấp ba bị cả thưa sài thà cá thưa sài mình men đàm bay nhận nào sợ sợ dương lá dương thưa đàm bay ban tự tu phật sử đàm bay chỉnh trầm chi vết đầm bay chỉnh trầm cua xá đầm bay ban phật sâu nấng lụa tình một tổ chi để chẳng thế nát trong nền na tha dương bậc cai thớ có tha tử trong nền na tha dương minh bậc cai thớ có tha tử tại ca bích dương nới tái thớ pi ruốt dương thớ sâu mình bên đầm bay lùm ọp này kề ná dương thớ sâu đầm bay ban tổ tu phật sâu giờ lấy ưu tiên hơn những nhóm men đầy sài đòi về chùa sài hay kề mò thảo mới chùa chùa tụp chùa ấy tí ra hay chụp chùa đây chụp chùa đây đấy đòi về sạp kêu thà thì nói chùa chùa lên biềm lấy tụp chùa sài lên biềm lấy tụp sạp sử kêu thà chân chụp thưa đây chụp ắt mình chụp lại tuổi pi tuổi ca thưa sài rồi bao giờ mình men đầm bay kề về chùa rứa có đầm bay kề xó xa tệ từ đâu rồi bao giờ cứ đầm bấy bàn phật sự men rừng men bón còn chẳng đa chỉ nam mơ đó nhiệt nhôm na phơi bón phơi bón đặc kỳ thai ôi chụp phơi dây nâng chuồng bàn một ngọt đi bàn chỉ còn chụp phơi nung do lát sùi do lát ắt do lưng sang sai ràng chẳng từng ó ha do lẽ ai nhẹ thằng cõi ở trái nó ngọt vô lẹ ai lấy thơ bon nó chẳng bàn ở kia sửa xá rồi có chẳng bàn bon chẳng bàn bon rồi có chẳng bàn kia sửa xá nâng à rương đại thơ chẳng bàn bon á chuyên ca thơ một chẳng ở kia đăng tiệt rồi chẳng bàn bon chớn là kia đăng chán kia thơ ó ưu tiê hò ưu tiê hò vô lấy tiê hò thì họ thật đau mà tầng ốc này cho ngày miên bật xong mau chỉ mùi chân tứ đăng thảo về dìa về chạm bồn nước bàn bồn trà nè chỉ mơ tôi lột chanh thấy anh tôi lột liền trà nói xa chẳng hả nè mình liếc hay tức liếng đăng thảo bán bồn bùi dù bây giờ bán thử dừng dù thả nâng chịu bồn bất bà cót đòi chất khả năng này rồi bao giờ dừng ốc tư chỉ này anh chỉ mùi dây nè còn hộp hai tư xử mẹ anh tư cho đại thơ mình dù luôn mà dây khá còn thơ đây bạn tên là u mỡ xì hay về tụt đệ à tôi gọi anh liêm thà anh mân vô bòn lại thơ men co còn tay chờ này anh kê vô lát vô lát hả bẹp sang say tao thòng chẳng à lấy thay lấy của tia hò và hai chị miên nhẹ lụa lụa đồ thạch ưu tiên hò lụa đô chạp hối tốp chật khả niên ưu tiên hò nế ưu tiên hò nâu bê để dân lụa đá chiêng kê bà dân lụa đá chiêng kê rồi vô chiêng kê rư có tầm nê chiêng kê nế để lụa đá chiêng kê rồi vô chiêng kê rư tầm nê chiêng kê rồi vô chiêng kê hay tốp chật dân nó lụa đá chứ kị đê thơm đắng cho lụa đá cháy miền thơ ấy mẹ đê hay dân miền tây chân này nè miền tây chân này nè đây nè nghe miền chân này thà ý bỏ cho một lụa đôi khía đây thơm phượng ấy anh nên là vô chồng ngót miền tây chân này chẳng ớt chân này ớt bòn ôi ta kỳ ớt đạch của ấy đó áo dương nè đạch dân nam mình nè nam mình thơ kỳ tục bòn ôi dương giờ là mau vật mau ba chân khơi sầm ram khơi ấy nè nam mình bóc cứ dương à ôi ta khơi bòn anh thì đây nâng đại dân phơi chồng bán bòn quan tay bởi dân miền chất ăn ở cua trong ở kệ bàn bòn đài nè nẹp ôn nẹp bón nẹp bón dân bạch trăm ấy trao nếp còn đỡ sầm ram rơ ấy tới có bàn bòn đài nay làm kệ thôi bón ní chịu bòn mùi tiền tái mình bên chỉ ca khăn kệ thế giờ lấy chồng tiền vô tới chụp vô là hả lên miền sầm nùa xuống
Nhâm cả nè chứ một dâm trìa nộp phùm phânum cổ bớ không bây rụng đến sở kỳ đi vốn khả thật kè. Nhâm cả nè chông sắc xa nơi thua bạp bẹt tiền đọc bốn rộp bọc kà gia nộp bạc sản á sở tập bạc thàn tái mình đăng nơi cầm bì nè bày đọc lê bần màn ăn được cả thà. Miền bệnh đọc tràn đây là dây bì sở tập bật thà nâng bần tè sầm đánh sở rốc nơi khăn bệnh đọc lịch đọc bẩm bẩm bệnh đọc lịch đọc bẩm bẩm chẳng bạc mơ ta nếu xua rô cổ bí rô cổ bí vậy nè mùi tiết nhầm cả nà nhầm bát chứ một nè xe mô rô lốp công sơ xe nhầm bạc cả nà nhầm bát xe thả mấy sẽ tham mấy ở trở nhóm bậc cả rồi ná tập phần năng bàn này cũng đã nhóm bát nhóm bát vừa tôi là tham à sắc sân giờ lấy chẳng tham à sắc sân cà và quần môi tiết hay là một tê sá chấm nè sẽ một tham à đã thật nhóm cả ná nhóm bát giờ lấy lời này pra tập trâm nhom bậc cả rồi nè bạn ơi giờ lẽ thì sọc nó chấm măng nó xuôi một lời chấm bớt âm quan kia chia kêu bằng riên lấy vật chia lấy sọc an thân lo bằng bài sọc thằng ngày ban bằng riên thố ập rồng chết khạc khạc nơi quốc tà xa xa nạ mần đốl nấy vật xìa lấy sọc án thân nol bẩm bài đầm bay ở côn khám ái tựa tùa bàn nơi ca ọp rung đò lọ ó tam rỉ dạ trư xa đây rồi bọc rụp bụt chắc rưu chì ti cổ rụp này khá nhầm sọc thân ấy miên ca lùm bạc lạc khá nông ca sạc xá thua vì nấy khá nông sạc xa nà đời khuạc khát sư phơ thua mùi chìm nuồn miên bày đó tái vị bạc dùl khoa át tật thà ấy khoa từng kru sắc vô mình đòn mà dáng sắc tràn chiêng mùi bòn nè chia hai năm ở ca lùm miền ca lùm bạc khăn té tu chỉ rằng nè có tu chỉ rằng nè có nhom bậc cả rồi nè to su rồi hốt đòi ti bồng phật tam biện cha kru thá lùm bạc chia bòn cổ sờ tục lùm bạc mà nút tròn bán hơi bờ sờ chia chiêng tốc lòng bạc không ngạc bài dập hồn buồn và tròn ba nấy chăm bạch thô nhỉ nó nâng à phần tay lòng bạc rừng chăm bạc buồn chăng phật mên hay bày đọc bày đọc bây giờ mình chê mớ hay không ạ ạ tạc thà nâng đầy ca và bạc mơ mên nâng à lo hay bàn đặc nằm cả sạc xa và thua và chỉ bị xét mình lục cử âm cuồng kia chơi màu đấy màu đấy nâng ở đây thì chẳng bờ miền ca sạc xa chẳng chạm ao tầm nẹ tầm đồn máu mà miền chỉ bạc buồn ấy chạm mà chui bị chuồn màu nhá sập hờ sầm rập sạc xa và lo nè bàn học rung khmer những cử chỉ tầm bèn snong được xây đăng thế nè đai bàn to pri được xây to từ tiết chi được xây chá rư co tầm bèn chi tầm bèn nè đai bàn to của Phật Sasana từ ngày cao nhiệt nhôm nâng rư co cồn cồn dễ nâng ngày mục dễ nâng mục tật tự vậy giờ lẽ trong bậc cảnh á, xong ăn là nhát xuống buôn sầm nùa mùi khăn nóng kỳ hị bạ đại bạch từ sá đá xây là sang và rạ ruột kèo sơ xê thả bạch sạch thông chỉ sổ chì bạch viên đây chỉ riêng thống bạch sốt chỉ xa rúng bạch áp bì thông chỉ sạch bạch đạc nóng nóng thô sơ mốt đấy một sốt Aratania, so tham mê. Brehang sa thom chia sko chay. Yang eh?
prang vinay chiring thong prang so chiek sai rum prang api thong chiek sbaik dang sắc tu vinh phu cha Ari à sạch chiên luôn, xem rap tùm, oi luôn chị bát, sạch lộp ngọc ngồi nát, luôn score đát, crowd lang bàn. Ta kday, thiệp, miền nơi đôi mặt đấy. Nước nông, bà sạch nà nâng, kim phi đầy ca, dương chai mong miền bay chim nấy, bia vi nấy, bia sốt, hai nâng, bia áp hít, thòm. บ่สโกแล้วสำลังบ่สโกทั้งอ๊อกเนี่ยมาเปรียบเทียบปานนี้เวอาจมีខ្សែប៉ុន្តែយកអាប្រកូលយកមកដំដំភ្ជាប់ណាញញុំធ្លាប់ខ្សែស្គរស្គរភ្លេងការឬក៏ស្គរសំភោអីគេមានអាខ្សែរុំពីស្បែកទៅចងជាមួយតួស្គរណាអាហ្នឹងហ្នឹងមានអានេះគេប្រើដំវិញដំភ្ជាប់តែម្ដងប៉ុន្តែស្គរស្គរសំភោអី chẳng á, nâng anh dịp xài rùm vô từ từ chọc chẳng, bởi vì đây chỉ riêng thống cứ riêng tu sô tầng mù là cả lại chờ chờ tu sô tầng mù nâng bởi vì chẳng hãy bởi sốt chiếc xài rùm cứ xài xâm rạp tông bây giờ xa bài mục sô nâng tục chọc chỉ mỗi tố tu sô vô lấy khám yên vô lên tịch nâng à, hãy bởi vì thống chỉ xa bài đa nâng cứ xa bài khám mục nâng xa bài xâm rạp dân vay nâng ai nâng à chẳng score, person ba miền tại tua score, ăn miền bay bị mốc, hay ăn miền sai chọn chọn ở điểm này tới tới tuôn lư khăn ấy, à thế, chốc bằng miền tại bay ăn miền tua score tuôn lư ấy, à thế tôi đẹp xăm khnề, mày nè, xăm khnề, nè xăm khnề tới tới, tuôn tới lư, ở đây giờ sai những đôi chi ẩn lún sầm rắp, tuôn chẳng. Vâng tài, nơi không vật thọ tặng bay nâng, na sầm khăn chiên kế, dây bì lẹ khả nạ sầm khăn á, ta na sầm khăn chiên kế, đầm bay ở đăng thà, ô tiêu dương bầm bay về, bầm bay sẽ bay nâng bà đóng, sai nâng bà đóng, riêng sko nâng bà đóng, mùi na đầy dương, đa khởi nơi dương sko thà chi sko, cứ ở riêng về nó, riêng về sầm khăn nè. Chẳng bán chia bệnh vì nấy, bệnh đó chỉ riêng, à riêng tua về nó nè. Giờ lẽ? Không biết giờ lẽ ấy. Nâng à. Trung tri xâm rạp sqal, ưu tê ho. Nhìn nhóm, ưu tê ho thà, mà nước mà nẹ đà. Vẫn đầy mệnh lục sống ấy nè. Nhiệt nhóm thơm ở đà, vẫn là nhiệt nhóm chè thua, miền thua khăn ông khuôn, miền sấl, vẫn là sẽ liệu bẹo thơm ở đà. Đà mau bị chìm ngài, kì ta kì tì đăng thả tớ nâng nâng căn sạc nà ấy, kì ai tì đăng ấy? Tì đăng ớt? Tì đăng ớt? Ất đăng ấy. Đôi khăn nên nâng xài nông. Xài nâng căn át đại tại ấy, kì xu thật xài nâng xài mẹp thơ ấy. Ất đăng ấy. Đọt trấy có bàn. Vô tôi cho ấy tiết có. Bạn, sẽ bay nó có mình đang thật sẽ bay ấy đây. Tôi thì vô một đạn chỉ mỗi score thì món ảnh đang bàn về tới chứ. Score. Vẫn tại bờ riêng rồi bảo vệ. Tôi bay nâu tại anh bạn đang thấy score đó. Vẫn cả score nó về mình toàn cực. Giờ lẽ. Đôi khi nên là dân khơi lục xong mà ông đào mà bị dưỡng ngài. Dân ngài đang thật ta lục xong nó can sát này ấy dân đăng ấy. Đăng ấy. Đăng ớt. Mình đăng cả ba từ ngó sử dụng vô ấy ớt đăng tiết. Nâng à, còn ta khơi như rồi bị liệt chấm cái đăng thở ô lột xong khăn ông của Phật sát nè, cái nhất đôi riêng của chân sầm khăn chân hái ban chia nước khăn ông ban để kia tha mùi nấng lột sầm đai tha vị này vô xa sơn à sát mú liền vị này chỉ được quân này sát nè nâng chân bịp nâng bịp nầy thiệp nâng chẳng còn nầy thiệp nâng bịp về nầy đôi riêng thầm chẳng bờ sâu chiếc xài rồng hết ấy ban chia ôp vào má bờ sâu đôi chiếc xài rồng
tam pứt preh api thom nâng pra sốt á, tại mùi tê. Mình miên ở vây đó tây krao bì khní lai. Có phần tay, pra sốt nâng pra ông bành chôl chùm mùi nâng bọc liệt thật hàn. Ủa tiêu hoa thầy bảo ông chăng xâm đai nhầm pi sạch tập bà thang là sốt chứ ngại. Khnông sạch tập bà thang là sốt nó cứ api thom nâng ai. Có phần tay, nơi khnông pra sốt pra ông trao lực ủa tiêu hoa mô bình dùl. Đố chiếc xe xâm rạp tông, chọn nơi xe bà thua, nơi nây bà thua nâng kìa chìa môi nâng rương, tiếng lai, ô tiêu hoa đố chiếc nông sở tập ở thay nà sô nâng xâm đánh bà nẹ đánh cổ rộ chân tử rước có bà ông chọn xâm đánh nhầm bì mà nô bóp bèn cơ mê thom mê mà nô xê tha mà nô mê dê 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 bì chất chất nâng mên bà sô tế chất cứ áp bì thom có bà tế thua nâng bà ông bà bạch tích từ tam ô bà ní xài. Còn tại bà ông mình xâm đánh bà chô khá nê tầng ọc đòi áp bì thom bà ông xâm đánh tầng ọc tầng ọc nâng hào tha áp hí thom bần tế đòi bà bạch áp bì thom nâng bà tích tam ô bà ní xài rồi bó sát lột chôn chọp chì mùi nâng rương kìa xì kê đây đàm bay ở dồn này dâng ách bàn chì bà sâu nâng bà đô chí xài bà sân bà mình miên xài nâng tông ôi bì chọp khá nê tế mình ách bà bà nê đôi xô chân vì nó chặt chài này đôi trẻ dây thom mê hê tọc bạc của vi ấy chân tớ thua tầng lai cao bì hai chân vừa ớt miên ưu tiê ho ấy sóc lớp đầm bay ở dô lọt bàn đôi spike về nơi đầy lai score nơi đầy lai sai nơi đói lại mình ai tư chì bì rùa bàn dàng nam mình nơi khăn ông bà sâu nâng kiến nấy áp bì thoám có bần tá trâu chong chọp chì môi nâng bọc liệt thật hàn ưu tiê ho nè nè bà cô lên thuê chân anh đang hào tha cả nát ta cam anh nói về đặt phơi cam trên che cam để bọc cô nó thôi hao tháp của hộ là cạn cam cái đấy đứt sai tròn kia chỉ mùi đằng rương đầm bay ở ghế giờ là bàn đấy bồng bàn đằng thôi mày đây mùi tiệt hai tờ vây bán chỉ cách sắc xa thôi vì nấy rồi bọc sàn rồi thấy ruột bán có bán xâm rạch mẹ phòng khăn mà lê hẹt ở vấy ấy, xu hẹt ấy ấy hẹt ấy bán chỉ sắc xa bà tự bà rào thằng ấy mình nghĩ bán xâm rạch mẹ phòng vì phù hợp dưới cao đẹp bộ ông mà lấy tù rong mình nai nây mình đấm sợ xoal mà ấy nè đại minh ông bạn sai cục rắn chua bỏ ăn này nó bây giờ nên ca bỏ ăn nữa bỏ ăn rồi đánh thua thừng nữa lấy được đồ của tôi chứ cơ đây nè đăng thế nè đừng ngó cái nè dân ta đăng chơi nhìn nhóm ta sạc xa tràn đăng tế thả táo bê nè đại bê xa mẹ xa mẹ xa mẹ trả đăng cứ bê đây mà nó ở dụ mà rồi chứ nắm là ơn tứ rồi hốt đó mùi mến chứ nào không chỉ lo nâng hết ấy, thà không chỉ lo nâng mà nô miên kỳ lại tích, miên thử lý cứ ra kia tích nơi không phân nề, sầm bô đòi nhìn, sầm bô đói bồn, hay mà nô đã cho bia dụ mà rồi ni máu, cứ chia dục kẹt sầm máy lấy mà nô à dụ, lấy chia sầm máy mà nô kỳ lại cho ra hơn, hiểu lẽ? Tu bay miên nè sần song ba rồi mấy nó co mân mau tra nơi sầm máy nâng đài. Hết ấy, bọn ông đang thả sở máy nâng bao một trang có khát bê bọn ông ra vì bố có ra ok cho nó tiên viêm chứ nè kì kì lạc về tràn, sở máy mà nốt kì lạc tràn chẳng bệnh sở máy xa một môn nâng cho một trang trâu mơ cá mơ miệt đa, mơ phục, mơ thuyết mơ tờ cồn, thế nế hết ấy bạn chăm bạch mơ cá vì bố ca sẵn xong ba rồi mấy rộp ở sân khay mà hỏi bao mà trả kê sẽ đáp mình ban xâm rạch tại đáy màu đấy màu ấy mình màu thì chẳng đăng khuôn đâu bị bố nơi khăn ông bò để sát nâng bảo ông priếp đôi ca chúc chẳng bò để sát nâng khá đôi chịp ca chúc để tớp tại phố bắn đồ anh nâng nó cực thân nạ nè cực thân nạ xâm rạp trây xâm rạp tình đa của xì khá tiết cổng phông tại lút trên màu hỏi khá tiết lút hót tực hỏi chân xa mây bỏ ấn cứ xong bố ốc bạc này say nây mà núp đại đôi chiếc ca chúc lút hót tực
còn tại bạc bật lưu bạc tật máu của rịch bạc máu rịch bạc máu rịch xuất ha chi ổng nát cho bọt tại bạc tật tại mà giang rưu coi giang mách thọt thế chút nó vừa không lút mà dư vậy vì rõm chăm tại bật lưu bạc tật tại bật nó đồng bay nâng rịch vấn tại bật lưu bạc tật không biết sao mắt tập hiếp thơ ôi ca để nấu không tự rịch bạc này dơ lấy dơ lọt nhận nhau bạc ca nâng mình không lút ôi phật tật tế tuốt bây chìa bạc hạ tật bì có mình ai thơ ôi bạc ca nâng rì bàn này chẳng xâm rạch mình tha xâm mây nà tế bạc sát lục miên ổ bạc này xài cực rắn thua nâu miên bạc quát chia sống xâm rạch nè xâm rạch mẹ phát khóa ấy của ông bạc nạp biên tư hay mà rôi bì rôi chân năm bây rôi chân năm xâm mây bạc mát thông miên sau xâm mây bạc mà hơn được thê tư sai sát sanh nơi tam bẹ panh thuyết nếu tâm miên manu samrach quân là thôi chả miên prayer hoàn chả làm chẳng vì pru ấy vì pru ca chúc nên sắp tập ca chúc để lút hết tập ông bạn này xài hay giờ nên đang lút bàn bàn hết lút lấp á xong sai tập lút lấp viêm phổi hết tập sao hết á mà sập thua ông kể từ bên cái to phe mi thon khéo to phe ông kể cái chạm của tôi lấy chắc ông kể mơ và đám mơ kê thấy trong sự mẹ thua nó cả đấy mà đây mơ mục nhân phóng để trong sự mẹ nó liệt bằng bàn phần nào hời vì pru ca đây sự mẹ mẹ phó cứ bắt đầu từ lỡ ca liệt bằng ca chọp chìm kẹ liệt bằng ca công năng liệt bằng ca huống hành liệt bằng ca phớt phớn liệt bằng ca mơ nghe kẹ chẳng nên sẽ tâm ăn năng ạ của sao thằng ơn năng ca sầm rạch miệng phó cứ sầm rạch đời ca lê kì lê xua thay ta kì lê năng dừng lê bàn phẩm màn rưu câu việc căn tế tràn là tràn ọt tràn ọt dây bì ạ quả đáp thua ấy sầm văn mùi tràn ọt tràn ọt nâng à bà ông bàn chia co tục thà đôi chìa khơi đam chớ đọc bảo vệ anh ta mà cụ thể sắp tới đi trình phái trình phá cả đồng chìa có thả tư ở nà quốc mà nụ miên riêng kia nâng căn tăng bị khám mình mẹ ai dụ buôn đọc chân em nâng chè miên ở đâu chè miên sỏng xa anh nhận nhóm à lợi dân bạch kết bì rộp rồi con chân em muốn nè cất tay nhận nhau nó bị khmer khmer nâng thọp miên chẳng ọt ai dụ bà hai pin đọc cho năm ấy chê hình dây xin này hai ấy chê đây mới chê ai dụ bà hai học chặt ấy nâng thằng ca là dụ đọc cho năm ấy chê khnông nây xin này hai ấy chẳng chê đây khá là nó khmer đăng phó nâng đọc bê ca ấy đăng thật cái ca vô thật thôi ấy phó nâng hãy công tôi lên như môi khmer nhờ lâu bà nè để đăng chân chát rưu cực hội cây lại về xóm bồ cây lại về xóm bồ chân hơi rương đăng anh bán chi mình nghe rô ca trả đăng thua khởi lời ca cổ rốt ca ôn lùm tôn căn tay bạc bóng rưu cơ căn để chẩm rãn ca rồi biết cổ rốt bạc bóng phiếp rõ hơn xóm bồ ạ nhìn nhóm công chẳng lắm á, đa tam lâu ấy bởi cái chi mô tô mó bởi mình chia tới cái bóc ạ à. Cái mình ở đây hát được khám mênh chi màu chân cái khơi cha ô cọt cha hình chân cùng chi viên cọt ấy cái thơ chân ớt chăm tàu viên dây ai cho xuống mơ một slide tiền lớn nó nghĩ dây nên lưu sập lê đấy ấy phép cổ rục ao lầm tồn sậu chi và thua sầm bô đấy ớt sầm bô lai chẳng tất tập hiệp bạp nâng chia tất tập hiệp côn là thô chùm ra ấn rứ có côn là thô vì nè bạp chùm ra ấn rứ có bạp càng tệ thòi nâng chẳng bị đàm thầm á khơi chá chá xoay bì môn mà nô khmênh thầm á thlọp khơi chá chá để có thlọp tùm lọp bị đàm á xung bây chi con tầm ở đòi bắt gọt chọc bà đá khinh mên ca của rô bế chờ lử có mọi thứ chi mô tô bọc lột tiết bàn hả mê nọt
Hay yu yu vi thlop dol ta đi rô. Mên thlop thâm khmeing ê. Nó. Mên ê. Tam pật na ti wat aram. Bơ sân chi aich riep chom ban sôm bay ta mô tô cũng cua chi đae. Pi prô chi canlai ngọp ngat chi canlai cô rôp bô chi đơ ta krom mây cật cật lực cầm nạp thả ấy cầm thơ cỏ át cầm phát cầm phơn cầm bẹ bay chướng chùa bọt lộ sòng chẳng bị đám kia xông bay tập bay chướng kia bẹ không à lâu cầm ôi tập bẹ lan bà hìa tiết bàn hồi mê nế cầm ôi tập bẹ lan cột lộ tiết bàn hồi tích tập hiếp tàng lai dân bơ khinh bạp chùm ra nế hiếp chùm lơ bơ chùm ra nế chùm ra nế chẳng bao việc canh đây chùm ra nế chẳng xua tha tá ca xùm ra côn ở thua nâu ấy nè bà tất tập hiệp dân khơi tha kỳ lệ công phụng tài chóm chấm ra đáp vô lệ chẳng à vây tư đây chỉ thua ham mẹ phòng mà nói cát cứ không biết là vây cao phí kỳ lệ lại xây kỳ lệ cứ hiệp lộp luôn hiệp trở nên đơn tia hiệp trở lời bởi ấy nắng ấy để hạ tha kế lệ cương sao mong lấy chật vô lệ vô lệ thì chỉ lơm một căn là khăn đó chứ mình mấy nhá nè nè bịa thà khluôn chỉ tì bưng này khluôn ai xua thà khluôn đôi mặt đất chỉ tì bưng bàn bà trung sầm đai thà sắt bọc cốt tu khluôn mình miên phỏng nụ năng trở sắc xa vì bố sạch chạm miền phì bá ca nà bà ông xâm đánh thà khuôn mần miến cứ bà ông xâm đánh chia bạ ra mặt thà sạch chạm bạ ra mặt thà sạch chạm cứ xâm đánh tổ đó thiệt mùi mùi đại việt cà làm ô tí hà chạm khâu bình nhiên chỉ thiệt hà thà chạm khâu bình nhiên là thiệt khuôn khuôn nè mần miến chia cam mật sức ở bọn này nè sao tạo bình nhiên chất lư có chỉ thiệt mùi để cà lãng bố xâm lên bạc tục chỉ mùi nâng sao tạo chỉ bà chạy chỉ thiệt mùi khmien rồi bỏ nè ná khmien ca bằng cọp bằng chia lại đôi khi cà lư bê nên nhìn như bọn mình bằng cọp bằng chia thả anh trâu lư ấy bịa nam mình chọn lư anh trâu tay mình lư bằng chia ọt bàn bật màn gì ấy trâu tà lư nâng à mên ừ mên nâng à bánh tác ba này dây đôi bọc cổ lập ở nhát dân ai thì dân ta nhóm còn phong tái snap miền là na bậc nhóm mình snap miền là na snap nhóm snap bây giờ nắng này dễ chia sang mà tệ sách chạy này dễ đòi xoắn á mệt đôi khuôn không tin nâng ắt tại phải thở khuôn phải thở tham phải thở chật nữa chẳng lâu bây để phải thở khuôn nâng cứ này dễ chia bánh nhạt xoắn nằm mệt từ lơ đặt chmuộc từ ao ru bờ thôn mùi mùi mình khóc ẩm phí đầy ạch thiết bất cứ đầy ạch không biết rồi bỏ ấy tặng ọ nếu phê đầy kì vô đầy ạch một bụt phơi chân nắng kì hào thá chân nắng vô mơ thơ thốp cá kì hào thá thốp cá vô mơ thơ ru cố kì hào thá cổ vô mơ thơ chì ạch hào thá ạch có bàn tay không biết ạch không biết chân nắng ở đây tặng ọ thiết bất miên tài đầy vô chân nếu phê đầy đầy hạ thả chân năng viêm bên cát chân năng vì ấy thì chân năng cứ kì dọa đầy nâng dọa mỏ thờ nếu phê đầy việc lại chỉ rụp riêng hỏi ôi chân mùa về mùi hạ thả chân năng thơ thốp ca hạ thả thốp ca bạch đạ than thốp ca đầy rư cổ chan nâng chan đầy bạch than chân tiết của bạn đấy thì hạ thả chan hạ thả thốp ca hạ thả khom hạ thả xây chân ta kì xoá lại dô lấy bánh thiết bất rô bọc nâng xây đây giang nam mình dân để dân ta khluôn cứ đòi ca son đó mặt đầm bấy cùng ói chật lõm chỉ mũi nẹt đó thì cứ khluôn dân này dây đòi son là mặt thiết bất nực không khluôn chạy chê mơ tới miền tây đây tất lớn chọn vì nhiên là thiết nâng à cả sự thiết tập vào nó bất tân ai à. Hay đây này dân ta khluôn ai chỉ tì bưng rồi bắt khluôn ai cứ đầm bấy prà rốc sẽ đầy phì diêm nây bọc quân mà nẹ cùng ói bưng phải từ lỡ vật thọ khẳng cử luôn. Bất kỳ thà này, bất kỳ xa mẹ xa mốt bỏng trung xâm đáy chỉ mùi nâng mệt nà rồi bỏ bất kỳ mẹ ra càng sợ bạc. Đã khăn ông bê nô, không nức côn ọt đọc bì chân nằm.
nấu bê để chuốc con rất tổ rô áo con thói hai con tha ấy tha nhóm bần đấng có cạch chật mình bàn đá bần đấng tứ on chất thói màu vĩnh lên miên sừng đây sừng khâm được nông cô nâng to từ tiết sọp khnê pê nốt bọn có sừng đầy tha trừ hơi niệm nếu không lâu nè nhiệt cái đây con cái đây mẫn chỉ tì bưng lại bọc côn mình ai bưng ở vậy cái đó bị khuôn ai là khuôn ai không tin đi này dây đo cầm nót cứ bằng nhá chạy ba nơi không sẽ chạy thua thế này ra hát tầm mẹ chẳng bằng nhá đại kiểm ràng là ngồi hốt khơi cho ba nơi bệnh nơi biến không biết cháy bằng nhá nè nà đầm bay ở chạy cho ba thế cứ miên tại khuôn ai vô là đời khuôn ai chạy cho ba đời khuôn ai cái đấy son tích thầy cao chia thua cứ bệ ở đây giờ bộc lộ tầm phúng đằng bất khơi bất đòi phải trở về cảnh đại nhiên cứ thân đằng bán sẽ đáp đòi chứ rồi có nét đặt tay phải mình miền sao lại đôi chân này bằng nhá này các nước không tay chỉ mỗi khi niệm miết đa nâng côn ốp bạn đi sai khóc nế ba ốp bạn đi sai cả bán trả đằng đòi khuôn ai bà sân bà bà nhá chê chê khi niệm bán chê vô tự chú khi niệm bán bà bút mình ạ nâng nhát ở nhiệt bóng khi liệt rũa thề đôi sau bà bút tê bà toát bà rong trong ở rũi phát tục tầm ọc nì có bàn tay nẹ nô mân sừng xong bà nhá khi luôn anh đầm bấy bàn trách đầm giớ bà sà mẹ sàng bút đôi chìa bà hạ tịch bà thô đôi chìa bần lư nây bà hạ tịch chúng bệ hạ tết để làm máu miên cách muối cứ bẩm phơi thủy lâu này còn tái cùng phơi thả nẹt để ai mơ là vây khơi cứ nẹt để miền phơi hái prom ba phơi mở còn tái ba mà đục vạn pi cầm nạt xua thả quần lư bệ hạ tết bàn chui quạt bàn đấy nấu bê đá quạt mình miền phơi sầm rạp mở xua thả quạt mở ấy khơi nhé bệ hạ tết để đọc cầm mở mình khơi nè hình ảnh năng tin nét mà ưu tiên họ đôi bản nhà chân nè chôn cá miên hình ảnh này tại mình prom bạc khơi nhé ắt khơi thế bệ bốt đôi chim hà bệt bệ thốt đôi thnam con tai cùng phơi thả thnam chui phía bá bàn tai nẹt ná prom lép thnam mình ai nẹt đợt tay lép từ chia mà nẹt tiệt bàn thế mình ai cứu bê lê khuôn ánh tôi chia nhẹ chừng ngư lai Dớ thả mấy nâng chẳng chẳng khuôn ánh chỉ tì bân khuôn ánh để dây đo cầm rách cứ trông đáy bốc khuôn trâu tại sắc xá trâu tại sắc đắp trâu tại ọp rung trâu tại chùm rán rồi hốt đoàn miên bà nhá khơi cho bác nơi sẽ chạy thua đời khuôn không miên chạy bà nhá này là đằng bà này mùi tiệt cách sạc xa bà tử bạc đôi mà đếch tập cho một thả cả đó nữ trái xa là nạ cùng nâng tùm dây bật mình đó nữ trái xa là nạ cùng trông đầy vô bà bút bà thô bà xong chỉ tì bấn tì rô rồi lực nâng hãy bờ xua thà ta thôi đôi mà đách đầm bay cùng ơi sao mong bờ trai sơn nạ cúng à năng biên sầm nuốt xây tiệt bờ xua trầm thà ta thôi đôi mà đách đầm bay đòn đâu bờ trai sơn nạ cúng cứ trầm tay vô bờ phút bờ thô bờ sáng chỉ tì vấn tì rõ lực tại bờ xua thà ta thôi rằng na đầm bay ơi trai sơn nạ cúng nâng pin bò để bố à năng chìm lại xì vấn đề mình xua sao lại có miên bây giờ đây mùi màu này nè em lưu thật lâu trên tờ quên nâng tùm rôm đọc lâu chết thật bà tiệt nâng à chân bà thô tê xin á xong cua đào nợ bê về lía nâng bánh chọc tè bà nè ánh ế vàng.